täna ikka ei saa vedama see asja. Mäletan, kui õhtate hängisime Kossu platsil, skatepargis, ja me ei läinud kuhugi. Vaheti on, mis kell oli. Ja see kõhu selle koit pime, me ikka loopis mööl. Egal pool rapla vahel. Ma ei unusta kunagi midagi. Lihtsalt aeg on teinud oma töö ja... Mille vahendu? Ja sa tead. Mul on kiire, sul on kiire. Aga tead, et ma mäletan sind ikka. Jaa. Mina olen Martin. See on 30 aastat. Räppar, luuletaja, produtsent, ettevõtja. Sisulooja mingil määral. Ja Rapla maakonna räpp muusika kultuuri edendaja, oma kodulinna hip-hop kultuuri eestvedaja. Okei. Proovime mingi tiitli. Ma olen lihtsalt... See viib ägedasse aega tagasi kõdagi mõtetes, et olid ajad, kus Rapla rap õitses. Raplas oli peale minu ja minu venna veel, ma ei kujuta ette, ma arvan kokku äkki mingi 10 räpparit. Ma ei hakkasin praegu ükshaaval need ette lugema. Võis olla rohkem isegi, aga hip-hop oli moes ja seda tehti põhiliselt ikkagi ühte moodi. Oli siis selline vanakooli boom-bapi ja muist oli moes, aga me vennaga, me esiteks ei kuulanud boom-bapi, me kuulasime teissugust hip-hopi ja sellest tingituna siis me tahtsime midagi teissugust luua, me tegime täiesti teissugust sellist ehhi, siis kui nii võib nimetada Eesti popmuusikat. Ja see pani nagu, see pani teisi meid pisut viltu vaatama. Me panime oma laule üles ka, see on nendesse samadesse hip-hopi kommuunidesse, mis tolla ajal olid igasugused Eesti hip-hopi foorumid. Me saime rõvedal puidalle ja me tehti maha ja kui see autotuuni kasutamine ja see nagu tallati nii maa alla, et noore poisin ma olin selles laulus vist, ma ei kujuta ette äkki 15 või 16 aastal, ma olin vist 8. klassis äkki või. Ja siis tegelikult see mõjus päris korralikult nagu sellisele enesekindlusele ja päris tugevalt arvasin vahepeal, et ma olengi valel teel, et ma peaksin ka tegema siis täpselt samasugust hip-hopi nagu teised teevad.
kuigi tagasi vaadates ma saan aru, et see oli ikkagi vale, et mul on hea meel, et ma olen endale kindlaks jäänud ja läinud siis seda teed, mis ma olen läinud. Aga üks fun fact võibolla selle lauluga, mis selle laulu juurde käib, on see, et see oli ka üks laul, mis tõstatas võibolla sellise nii-öelda räpi sõja Raplas. Et olen ka osalenud siis sellises piifimises, kui nii võib öelda. Et see sama siis generatsioonide vaheline piifimine, et vanakool versus siis uuskool, et me saime selle autotuuni eest pähe ja samas meile ei meeldinud see vanakooli muis. Ja siis see läks päris tegelikult tuliseks, see läks nagu selles mõttes isiklikuks, et see ei olnud enam internetis sõimamine või laulude tegemine. Ma mäletan, et mul oli niimoodi, et ma läksin Rapla kohaliku kiirtoidu kohta Farmburgerisse ja tüübid, kellega meil see beef oli, olid seal ja põhimõtteliselt küsis mul käest, et kas ma tahan lõuga saada või. Nad olid must veel mõned aastad vanemad ka ja see mul oli nagu see, et oh shit, vaata, mida ma teinud olen, et ma olen nagu oma loominguga nagu kelleski äratanud sellise nagu, kuidas see öelda, ma olen nagu kellelegi kandastanud, et ma olen kelleski äratanud mingisuguse negatiivse emotsiooni või mingisuguse sükse nagu mängi vimma või ma ei tea, mingi üks asja, et ühesõnaga see asi läks veel niimoodi, et see ei piirdunud ühe looga. Me tegime selle loo, mis tegelikult otsast ei olnud neile suunad või nagu see ei olnud adresseeritud. Jah, seal kindlasti oli mõeldud nii-öelda ridade vahele peidetud, sõike väike võibolla sneak diss. Aga me saime vastu ühe loo, mis ärgitas meid juba konkreetsemad olema. Me tegime juba nagu päris beef loo siis vastu. Ja siis me saime veel ühe vastu ja lõpuks asi viidi foorumisse veel üle, need laulud pandi sinna võrdlusesse, see kogu see Eesti hip-hopi foorumi mingi käng tuli sinna kokku ja hakkati umbes arutama, et kumb siis on kõvem ja siis kuidagi nagu läks seal mingi hääletuseks või mingi ühesõnaga, nagu sellisest asjast sündis selline asi, et see võib öelda, et tolle aja mõistes see veidi nagu blow upis, et see sai nagu mujal pool ka kajastas kui end Raplast. Aga päris huvitav oli, et teed mussi ja siis võibolla pead veidi nagu kartma oma kodulinna tänavatel, et äkki saad peksa. Tolle ajal, kui ma muusikat tegin, siis ma tegin vähe teise nimega. Ma olin siis mitte Magu, vaid Maku veidi lühem versioon ja kui seda nagu, kui see Maku season oli või Maku periood, siis ma tegelikult üldse ei mõelnud kordagi selle peale, et kuidas see muusika jõuaks üha kaugemale, et kuidas see leviks, et see oli täiesti puhtalt selline noore poisi energia pealt tehtud mingisugune looming, et me ainult tootsime ja panime välja ja ainuke asi, mida me tegime võibolla, mis tänapäeval sarnaneb sellise messengeri turundusega, aga me ei kunagi ei kutsunud seda turunduseks, me lihtsalt olimegi noored inimesed ja me suhtlesimegi hästi paljude teistel noortega ja siis ikka, kui mingi uue laulu valmis said, siis saatsid kõikidele MSN-is edasi ja esialgu tegelikult ju ei olnud ju Facebooki kui sellest ka, et saaks kuskil nagu niimoodi jagada või nii, et põhiliselt see liikuski tegelikult läbi MSN-i ja siis isegi on niimoodi, ma mäletan ka sellist aega, kui panin näiteks mingi mp3.ee või mingi selline koht, kus sai nagu uploadida loo ülesse lihtsalt, et saata sõbrale umbes nagu tänapäeval WeTransfer, panin selle ülesse ja siis see, näiteks saatsin sõbrale kellelegi ja siis see link läks ringlusesse, inimesed hakkasid endale alla tõmbama seda laulu. Ma mäletan, 21 sekundit oli selline laul, mis levis niimoodi, et lihtsalt inimesed shareisid oma vahel download linki.
ja siis oli kuskil mingi maja läbul kuulsid, et keegi pani seda laulu, siis mõtled, what the hell, vaat, kus said selle. Et see oli päris põnev. Aga otseselt nagu kunagi ei proovinud niimoodi nagu turundada või kuhugi kaugemale jõuda, kui võibolla ei teinud jah neid asju nii nagu täna. Ma kunagi ei mõelnud selle peale niimoodi, et me teeme mingi turundust või et see ei olnud kunagi nagu suurema ükski tegevus asja taga ei olnud kunagi suurema eesmärgiga, et see oli nagu lihtsalt fun ja et endale meeldis, aga nüüd tagantjärgi pusletükid kokku panna, siis tegelikult jah, meil oli oma loodud noorte raadio või selline underground raadio, kus me mängisime siis neid laule, mida raadiotes võibolla ei mängita, et me küsisime seal küll Eesti hip-hop foorumist inimestelt, küsisime luba, et kas me võime teie lugu mängida ja enamasti kellegi polnud selle vastu midagi ja kõik lubasid ja sealt on tegelikult käinud läbi isegi üsna tuntud nimesid, kellest on täna saanud juba täitsa sellised tegijad. Groove oli minu arust üks, kes on isegi mingi tantsupeol olnud üks bänd, et isegi nemad olid, ma mäletan, meie noorte raadiose, et päris pull on tagantjärgi mõeldanud, et tegelikult me tegime igasuguseid asju, aga kunagi nagu ei mõelnud, et see on sellepärast, et see aitaks meid kuhugi kaugemale. Meil on noored poisid, kes tegid, mis meil meeldib ja me liiga palju ei higistanud, ma arvan, sellist asjad pärast, et kindlasti me unistasime mingitest asjadest. Ma usun, et me tolle ajal kõik unistasime samamoodi, et see raadio võibolla saaks kunagi päris raadioks, nagu meil siin oma kodulinnas on ju Tre raadio, mis on tegelikult kasvanud põhimõtteliselt täpselt samast asjast välja. Et see on praegu tulevad küll oma värinud peale, kui sellele mõelda. Alli ja Maku aeg oli päris äge aeg. Jälle peab rõhuma siin seda, et noor mees ja powerit lihtsalt nagu lõputult, et me tegime muusikat. Ma ei tea, siis kui tahtsime, ööd ja päevad, mõnikord oli niimoodi, et järgmine päev oli koolipäev ja ma ei tea, tegin mingi neljani muusikat, ma kasvan 3 tundi läks mingi kooli, aga kõik olid happy ja see juures jõudsid nagu muid asjaga teha. Aga võibolla tulles nagu sinna täitsa algusesse tagasi, siis ma mäletan, minul, ma ei tea, võibolla Hällil on kindlasti mingi oma versioon, aga mina mäletan seda asja niimoodi, et Häll on ikkagi ju lapsepõlve sõber, mille oleme kasvanud ju vastas majades ja ikka suhtlesid samamoodi mingi MSN-is ja niimoodi ja siis saatsin ikka kogu aeg talle ka demosid ja ta väga neid ei fiilind, nagu ma mäletan. Ja ükskord, kui ma sain selle 21 sekundit, sain valmis, saatsin selle talle. Siis ta ütles mulle, et kui teised ütlesid mingi, oh üli, jah, ja ma ei tea, täiega kõva, kiitsid, siis äl oli see, et no see juba on midagi, et see on päris lahe, et midagi siukest tahaks ise ka teha. Ja siis ma mõtlesin, et see on mingi lihtsalt siuke, no tahaks ei ole teen. Ja ma mõtlesin, et see sinna jääbki, aga nagu samas veidi mul oli endal küll see tunne, et ma teadsin, et Alan on alati olnud selline hip-hop kultuuris sees tüüp, et ta kuulas räppi, ta, ma ei tea, ta tantsis väga hästi, ma mäletan, ta ise õppis kodus hip-hop tantsu ja oli korvpallur ja kõik nagu see, mis selle hip-hop kultuuri juurde käib, et see L oligi nagu ehe näide ühest võibolla hip-hopi inimesest. Ja ma nagu enda, mis isegi nagu unistasin sellest, et siuke tüüp võiks tiimis olla, aga ma ei uskunud, et see nagu päriselt nii nagu sellisel kujul juhtub. Ja üks hetk tegelikult ka nagu kirjutas, et kuule aga päriselt ka, et me võiksime proovida midagi teha koos. Ja okei, läksin siis talle külla. Olin juba nagu üles haipitud, et vau, et räpi mees, et siit tuleb nagu kõva räpp. Ja siis see asi, mis ta mulle ette spitis, mulle ei olnud, et oh my god, nagu täim kui kahju, et siit ju ei tule mitte midagi. Et see, no, mu peaski see, et no jah, et võibolla nagu kõigist tõesti ei saa räpparit.
Ja siis läksid paar nädalat mööda. Mäletan, ta töötas Rootsi laeva peal. Ta oli niimoodi kahe nädala kaupa käis siin Hoodis nii-öelda, kodulinnas. Siis ta oli kaks nädalat ära, ta tuli tagasi. Kuule, tegelikult ka, ma paan sulle veel ühene. Mul on tegelikult. Siis ta ei tule minu poole, sest me teeme seal tegelikult. Et mul seal mingi tehnika tärgid. Okei. Tuleb sinna, ta ei saanud isegi, ma ei pannud isegi tehnikat ette, ta spittis toorelt, ma ei mäleta, kus telefonist, kas siis sai juba panna muusikat. Kuskilt ta selle piidi mul ette mängis ja spittis, ma mäletan, mul köögi laua taga ala Dobby Hambus. Ja mul oli see, et oh shit, nagu oh my god. Ma võtan oma sõnad tagasi, nagu this is it, see on see. Mis siit skeneest üldse puudu on, mitte nagu see, mis meil puudu on, mis mul puudu on, mis Change'il puudu oli. Aga see oli see, mis üldse nagu Eesti hip-hopis puudu oli, ta oli nagu, tuli nagu puhas J. Cole type venn, vaata. See mul mingi, tavai, me peame selle kohe ära salvestama, kindlalt nagu, tavai, läksime teised õppe, tegime selle demo sisse, saatsime samamoodi sõpradele, Hoodi vendadele, Mahlamäe kuttidele. Ja sealt see läks ka liikvele, ma mäletan, see laul oli mingi päev kaks väljas, läksime jälle Mahlamäe kuttidega, saime kokku kuskil Mahlamäe poe taga, kõik juba laulsid seal Chicks in the Living Room, kõik nüüd teadsid seda laulu, et see oli päris crazy, oli aru saada, et see kraam nagu mõjus teistele ka päris hästi läks peale ja siis me tegime veel, me saime nagu paremaks, me saime omavahelise koostöö paremaks ja Ja siis oli juba Facebook, me alustasime niimoodi, me panime MySpace'i üles laulud ja jagasime nagu seda linki. See on saime ka päris okeid vaatamised. Ja siis mingi aeg me kolisime Facebooki ja siis Facebookis vist jagasime MySpace'i linki või midagi sellest. Me täpselt enam ei mäleta, kuidas see käis. Ja järsku toimus selline lihtsalt. Plahvatas või mingi lumepalli efekte, mida me isegi ei näinud ette või osanud oodata, lihtsalt kõik hakkasid ise enesest sheerima meie muusikat. Me mitte kunagi ei öelnud kellelegi, nagu tänapäeval vahepeal see pead lihtsalt pushima inimesed, et nad selle väikese liigutuse teeksid. Sest isegi mitte su sõbrad, isegi mitte võibolla mingid head tuttavad, lihtsalt su enda kodulinna inimesed, kes siin vähegi teadsid, hakkasid sheerima su muusikat ja see läks lihtsalt nagu lumepallina lendu, äkitselt oli ühel meie laulul 100 000 kuulemist. Siis meil oli see, et vaata, mis asja, et see peab mingi eksitus olema, vaata, et see mingi, siin on mingi midagi sassi läinud, et mingi robotiga on tulnud need vaatamised või nagu kuidagi nagu ei jõudnud kohale see, kuniks need hakkas veel tulema. Tuli veel 100 000, tuli seal 200 000, 300 000, tänaseks ongi vist ühel laulul juba üle 400 000. Et need asjad läksid veerema ja need asjad läksid veerema just tänu sellele, et selle taha tekis nagu kommuun, oma kogukonna inimesed, oma linna inimesed sisuliselt sheerisid seda ja see aitas sellel jõuda ka nii-öelda Rapla linnast välja. Et ehe näide on sellest, et ma käisin Hemne suvi Saaremal esinemas ja laulsin ka Võluväel, mis on see Sälli ja Maku repertuaarist üks laul. Ja täiesti minule võhivõõrad Saarema tüdrukud lihtsalt laulsid täiesti kõris seda kaasa. Siis mul oli nagu see, et okei, et see asi nagu päriselt jõudnud kaugemale, kui me nagu ise arvata oskame. Aga kuna nagu meil ei olnud kvaliteeti, me salvestasime põhimõtteliselt 10-eurose mikriga, mis on Egon Isa kontorist ostetud ja see mul siia maani alles. Ja meil on popkillerit, mitte midagi tõmmes, me soki sinna otsa, et see kvaliteet oleks parem ja me ei osanud miksida. Kui sa praegu kuuled Älli Maku laule, on kõik miksimata, see on täiesti tores materjal. Aga see ikkagi meeldis rahvale ja rahvast ei kotinud see, mis see kvaliteet on. Võibolla see ongi selline tänapäeva mõistes SoundCloudi teema. Et väga nagu ei panda kvaliteedile rõhku, et kuna meil ei olnud kvaliteeti, siis me ei teinud nendele ka videoid ja ma arvan, meil ei olnud isegi inimesi, kes tolle ajal meil oleks videoid teinud, me ei saatnud seda ei raadiosse,
ega kuskile mujale, mis oleks aidanud nagu veel suuremaks seda asja ajada. Ma usun, et kui tol ajal meil oleks olnud professionaalse kvaliteediga näiteks see samane võluväel või tere õhtust, millel on siis paar sada tuhat vaatamist ja me oleks saatnud raadiasse selle graami või ma ei tea kas või kuhugi leivelesse, mis iganes, siis ma usun, et sellel oleks olnud veel suurem mõju, kui tal oli. Aga sellest saastast nii-öelda siuke sai välja viigistada on no, et ime ja ime tore. Times. Võluväel on muideks, nagu ma enne mainisin, siis Älli ja Maku projekti kõige edukam lugu, mille me salvestasime tegelikult niimoodi, et Äll tuli mulle külla, me ei olnud mitu kuud teinud muusikat. Mõtlesime, et teeks vahelduseks midagi ja siis selline pingevaba olemine, siis me ei tea, tekitas võibolla see chilli vibe'iga loo, millele me suuri ootused ei pannud, see oli pigem selline demo ja alguses äkki oli vist isegi küsimus, kas me üldse paneme selle üles. Ja see töötas. Võskub tõelda, ma olen siia maailma mõtlenud, nagu kuidas, aga samas kui ma seda kuulan praegu, siis selles on miski, et sellel on mingisugune huvitav energia, selline mingi, ta on hästi positiivne. Selline elujaatav lugu ja ma arvan, et see oli see, mis tolle ajal ka noortel puud oli või mida noortel vaja oli, et keegi nagu siis julgustaks, et kõik on okei, vaata, et see mingi terve maailma meie päralt iga päev samu muret pane kaduma võluväel, et 2013 me lõime projekti korras bändi nimega Street of Dreams. See oli kokku pandud Rapla kohalikest noortest läbi konkursi. Tegime sellise castingu, kutsusime noored kohale ja mina, Äl ning kolm žüri liiget veel. Oli siis Pia Põder, kes oli meie mentor
ja pärast hiljem ka meie bändikaaslane. Väga professionaalne muusik ka tänapäeval, Uku Kübar. Ja Markus Anselm Kalmet, kes on siis, ma ei tea, kes ta praegu on, aga vahepeal olnud ka lausa Põhja-Tallinna kitarist, et päris professionaalsed muusikud olid siis žüriis meie kõrval, et see oli esimene kogemus, kus meil hakkasid toimuma sellised asjad nagu mingi fotoshootid, me käisime pildistamas, meil oli samamoodi videointerviu. Tegelikult bändiga mina saingi oma elu esimese lava kogemuse üldse räpparina. Ja ma mäletan, et see oli nagu nii hirmus või hirmutav. Ma kartsin seda nii väga, et mu närvid olid läinud nagu nii pingule, et nagu 8 Miles Eminem ma samamoodi oksendasin enne lavale minekut. nagu kaine peaga süda läks nagu nii pahaks lihtsalt. Ja see ei olnud isegi pea esinemine. Me tegime enne Linnapea Rocki, tegime sellise sündmuse ka, kus me kutsusime oma perekonnad ja sugulased ja tuttavad kokku. Põhimõtteliselt samamoodi suhteliselt full saalile. Ja ütleks, et kohati nendel oli isegi raskem esineda kui võõrastele inimestele. Aga tuli kätt Linnapea Rock. Noore rockstaari kombel tõmbasin ennast sigamällu lihtsalt. Täiesti pildituks võib öelda. Või noh, pilt oli ees, aga noh, see närvi pinge või see esinemisnärv oli nii suur, et ma ei talunud seda muud moodi, kui ma tõmbasin lihtsalt pea täis endal. Ja ma läksin lavale. Aga kuna me olime nii hästi ettevalmistanud, me olime teinud lihtsalt tundide kaupa proove, mitu kuud, siis mul ei läinud ükski sõna sassi, ma ei unustanud sõnu ära, mitte midagi. Ja minu see oli sõike normaalne lõvi ka juba sees, et pain hullu lihtsalt lava peal elasin ennast välja. Ja see töötas, tõmbasime rahva kaasa ja see oli nii äge esinemine. Et ma mõtlen, mu esimene live kogemus ja saal lihtsalt laule kaasa. Inimest tahtsid patsu saada lava pealt ja sõike nüüd nagu päris. Ja siis ma sain aru, et okei, see asja hakkab mulle meeldima. Ja kuna meil läks hästi, siis me jäime kokku selle bändiga. Idee oli tegelikult ainult üheks korraks kokku tulla. Ja me jäime lausa 3 aastaks kokku. Vahepeal muidugi lahkus bändist L. See oli päris raske ja võtlikselt isegi valus hoop. Mille kõigile, eelkõige mulle, kuna L oli ikkagi alati see ideede autor või tal on oskus või anne kirjutada selliseid ütlekski hitte. Ta on väga hea laulukirjutaja ja ta oskas selliseid pop laule teha, pop rap laule, mis läks rahvale peale, millega inimesed oskasid releitida. Ta oskas nagu, ma proovisin alati hästi keerulised asjad ja ta oskas nagu hästi lihtsalt ja puust ja punaselt kirjutada laule, mis olid sellised kaasa haaravad. Üks asi oli nagu see, et tõmbas nagu sellise writer's blocki peale, et ma tundsin, et ma ei suuda luua, et ma temata midagi geniaalset, midagi uut, midagi säravat. Et see oli kohati selline must auk nagu loomingus. Teine asi oli üldse see, kuna ikkagi sõber ja meil oli koos fun ja kogu see lavaline dünaamika ja kõik need esinemised asjad, et nii-öelda ühised mälestused ja nii, et ma veits tundsin, et minust rebiti väike tükk välja, aga nagu
jonn oli nii suur, et ei tahtnud nagu seda bändi pooleli kätte. Ma läksin selle bändiga täpselt nii kaugele, kui lõpuks ka teised ütlesid, et nagu, miks me käime, nagu, miks me saame kokku, et miks me teeme seda asjalt, et kas harjumusest või nagu, kas me päriselt oleme nagu samal lainel, et kas me ikka kõik tahame seda bändi samamoodi enam teha nagu vanasti. Pärast seda, kui L bändist ära läks, ma ütlesin ise endale, et ma ajan seda asja edasi. Me läheme sellega igale poole. Ja me tegelikult jõudsime sellega. Me ei annud alla, me panime algus päris kõva poweriga. Me võitsime Vesirevisioonil vist isegi 5 auhinda plus Grand Prix ja me panime kõik kinni, mis seal üldse panna oli. Ja see lennutas meid noorte bändile, otse poolfinaali vist, kui ma õigesti mäletan. Ja siis noorte bändil oli niimoodi, et seal oli hääletusvoor. Me saime seal üle mingi 2000 hääle, et see oli päris jõhker tulemus tegelikult, kuidas nagu rahvas meid hoidis ja me olime nagu nii lähedal, et jõudi sinna finaaliga, aga mingi napilt seal mõne häälega ei pääsenud edasi. Aga see selleks, see, et oli nagu need eduelamusi ka veel pärast seda, kui bändist ära läks, aga ikkagi mingi hetk me nagu kasvasime lahku ja saime aru, et sellel asjal pole mõtet, see asi on kulund, see ei toimi ja kellegil polnud väga moti enam kokku ka saada, kuna kõik olid lihtsalt juba saanud suuremaks, kes oli siin kohaliku kooli lõpetanud, kolinud Tallinna, kes Tartusse ja nii edasi. Et kuidagi nagu kasvasime lahku, läksime sõbralikult laiali, aga pärast seda ikkagist, ma ei tea, ma olen selles mõttes emotsionaalne inimene, et ma tõmmasin lukku veits nagu pärast seda mõneks ajaks, et mul oli selline ma ütlekski selline maa ja taeva vahel olek, et ma olin jälle nagu stuck, et ma ei teanud, ma nagu hullult tahtsin muusikat teha, aga ma ei teanud, kuidas edasi. Tol ajal ei olnud enam mul mingit mentorit, nagu näiteks Pia oli meil Street of Dreamsis. Mul ei olnud oma manageri, mul ei olnud oma tiimi, mul ei olnud mitte kedagi ja midagi. Ma olin lihtsalt üksinda oma mõtetega, enamasti mustade mõtetega, sest et kuna kõik oli katki läinud, siis ma ei osanud neid kilde kokku korjata, et sellest midagi uut luua. Ja ma täpselt ei mäleta, aga see oli vist mingi paar aastat, kui nagu ma ei teinud mitte midagi mõnest muusikas, ma lihtsalt elasin oma mingi kokkailu, töötsin kokana. Ja üks hetk ma läksin kaitseväke, kui ma algus arvasin, et see kaitseväge on ära eskemine ja selline nagu noored ikka ütlevad tihti, et üke mõtetu passimine, siis tegelikult kaitseväes oli see, kus mul oli aega mõelda oma enda elu peale, oma, ma ei tea, muusiku karjääri peale ja oli aeg teha endale väike restart, et korjata need killud kokku ja teha nii-öelda uus algus. Ja sealt sündiski maakuu. Üks hetk ma sain aru, et nagu ma olen ise ka sellest nagu okei, Street of Dreams on läinud. Äl ja Maku ei tee enam koos ja Maku üksinda sellisel kujul enam ei toimi sellepärast, et ma olen välja kasvanud sellest nii-öelda Maku karakterist. Olen ise valemaks saanud ja ma tundsin, et see Maku ei ise loomusta enam mind kuidagi. Aga ma ei tahanud nagu oma nime ära tundmatuseni vahetada, siis kuidagi ma ei tea, kust tekis mingi inspiratsioon. YouTube kanalil oli nimi Maakuu, kuna lihtsalt Maku oli võetud, siis panin paar tähte juurde. Ja nagu
kuidagi tekis mu silme ette mingisugune visioon, et see maa kuu on võibolla midagi suuremat kui see varasemalt on olnud, et sinna taha saab ilusa mõtte ehitada ja enda jaoks nagu lahti mõtestada see ja siis ma otsustasingi teha uue alguse ja hakata tegema siis nüüd juba professionaalselt muusikat. Kui varem ma olin teinud lihtsalt miksimata demosid ja panned ringile, siis alates 2016 aastast vist või ma ei ole enam, või 2015, ma täpselt ei mäleta, ei ole kordagi enam pannud lihtsalt mingid miksimata lugusid välja ja niimoodi. Ja sealt siis võtsin tiimi Eugeni ja minu jaoks oli alguses peale see mõte, et maakuu on maakuu ongi tiim, et mina olen lihtsalt maakuu selline frontman ja ma olen nagu artist, aga maakuu üksi ei ole mina, maakuu on mu tiim. Tolle ajal, mille oli Eugen, siis Kaur, kes oli skriptis meie nii-öelda sponsor, kes riietas meid ja nii. Ja mingid abilised veel. Ja siia maani on tegelikult maakuu projektidega nii mina kui Eugen. Aga mida maakuu üldse tähendab või kus see nagu mõte tuli, oli see, et me olime ju kogu aeg teinud seal Rapla kultuurikeskuse keldris muusikat, ehk siis on nii-öelda maa all. Ja hip-hopis on ka termin, et underground, et kui sa ei ole kuulus, siis sa oledki nii-öelda maa all. Ja siis meie nagu unistus või minu unistus oli alati tõusta sealt maalt kõrgemal, et võrsuda läbi selle maa pinnase, ehk siis nii-öelda maa seest, maast ja jõuda kuuni välja, ehk siis tippu. Ja kuidagi tundus ka loogiline, siis lisaks artisti nimele maakuu panna ka albumi nimeks Maast kuuni. Et tegelikult see on üsna lihtne mõte, et põhjast tippu on põhimõtteliselt selle nime taga, mis omakorda on võibolla ajapikku saanud täiendust, et minu jaoks on maakuuga minu selline planeet, et mulle meeldib mõelda, et me kõik elame samas maailmas, aga just kui nagu erinevatel planeetidel, ehk siis meil kõigil on oma elust ja meil kõigil on elust ja olust üldse erinev arusaam ja siis see maakuu ongi minu nagu planeet, nii-öelda minu karakteri planeet, mis näeb välja siis selline, et see ongi pool maa ja pool kuu. Mul meil niimoodi välja, kui nüüd natuke nagu sellisesse pildlikusse vormi panda. Ja samal teemal on ka mul tatoveering käeb. Sit down.
see on crazy, mul on, on asju looga natukene selline love and hate suhe. Ühtepidi ma armastan seda lugu, ma armastan seda aega, mis kõik siis toimus. Ma sain esimest korda sooloartistina peavoolu meediasse. Ma olin postimees, ma olin elu 24. Ma olin ETV 2-s, ETV-s, Alo TV-s, Kanal 7-s, Tre raadios, Raplamaa sõnumites ja igal pool, kus nagu vähegi muusikat oli võimalik levitada. Aga, aga mis, nagu, mis selle kõige taga oli, oligi see, et kui me enne rääkisime natuke ka muusika promomisest või, või sellisest levitamisest ja nii-öelda professionaalsest tegutsemisest, siis see oligi selline esimene impact, siis ma arvan, sellele Eugeniga koostööle, mida me tegime. Et meil ei olnud see, et me tegime laulu valmis, me panime netti või me päriselt otsisime kohti, otsisime kontakte, kellele saata, kuhu saata oma laul ja me kirjutasime sellest artikleid ja tundus, et see kõnetas inimesi, sest see laul ju tegelikult on veidi selline, ma ütleks, et eneseabi rap või selline motiveeriva sisuga. Kaitseväes ju kirjutasin selle, et umbes, et ära on alla. Et isegi kui on asju, mida me ei saa enam elus muuta, siis tuleb väike selline kõrvalupõige teha ja ikkagi pushida edasi. Ja see oli esimene soololugu, mis päriselt blow upis. Nagu mainisin, see oli igal pool. Me olime Eesti Top 7 saates. Jälle ma panen numbritega pange ja ma ei tea, ma ei julge öelda enam 8 nädalat või vähem midagi siukest. Paar kuud, ütleme nii. Ja me olime seal, täitsa ju seal parim koht oli teine koht. Genka ja Põhjamaa Tirm oli vist esimene ja sellised asjad, kus ma nagu noore tüübine tundsin, et okei, okay, et wow, et kuhu veel? Ja ma sain seal nii jõhkra tuhi, et ma teadsin, et iga looga me läheme järjest paremaks, me jõuame järjest kaugemale, kuni pop sinna lõppu tipu välja. Ja mis juhtus oli see, et enam ei toimi. Asjad, mida me varasti tegime, enam ei toimi. Enam ei võetud peavoolu meediasse. Enam ei saanud igal poole raadiotesse. Nagu kuidagi kuidagi oli sein ees. Et ei läinud enam laulud nii hästi käima. Ja minule nagu sellel, nagu mõtlesin, et laav on heid suhe selle lauluga, siis pärast seda mõtlesin, et isegi aastaid jäi minu sisse selline natukene nagu kibe maitse või mõru maitse, et nagu ühe korra oleme teinud, et kuidas me ei saa rohkem mõtta. Et ma hakkasin kogu aeg nagu võrdlema igat laulu, mis me välja läsime selle vana tulemusega ja me peame saama kas sama hea või nagu parema. Ja me tükk aega ei saanud seda ja see nagu tegi endale natukene sellise paha tunde või nagu mingi trots oli sees, et enda peale vihane ja teiste peale ka üldse kuidagi nagu see morjendas ja tõmbas nagu kohati tiipi. Et lasin nagu kuidagi nii-öelda feimil pähe hakata või lasin sellel endale võimust saada, ei nautinud enam muusika tegemist, vaid ajasin taga mingit tulemusi. Ja ma arvan, et see tõttu ka tulemused ei tulnud, et ma ei olnud relaxed, ma ei olnud vaba oma loomingus. Pärast seda laulu läksime sama momentumiga edasi selle lainega, kui veel nagu hästi läks, kui tundsime, et läks hästi. Otsustasime, et paneme kokku mu debüütalbumi, päris stuudioalbumi. Ja salvestasin selle siis Raplas, Susi stuudios, produtsent Aivar Surva käel. Ja mul millegi pärast olid nagu ootused, et
okei, kui ma lähen professionaalsesse helistuudiosse. Mul on professionaalne salvestaja. Ma palkan professionaalsed miksijad. Et see on just kui kogu töö tehtud, et ma ei peagi seal nagu stuudios pingutama või ma isegi tea nagu mida ma mõtlesin. Ma kuidagi nagu arvasin, et see kõik sünnib ise enesest. Ja mis tegelikult välja tuli, oli see, et stuudios võõra inimese käel salvestada, kellega sul ei ole nagu klappi või sa ei ole temaga korra, ma ei tea, kas või purju joon või mis iganes. Et seal ei ole oma vahelis sellist suhtlust, et te mõistaksite teineteist. Siis nagu see tegi asja nii raskeks, et ma tundsin stuudios olles kogu aeg, ma olin nagu krampis. Ja ma salvestasin kõik lood. Ma proovisin, kuna ma teadsin, et Aivar Surma on nagu päris professionaalne muusik, siis ma proovisin nagu salvestada nii nagu puhtalt või viieliselt, kui nagu üldse võimalik kaotades ära ise enda selle juures. Et enda võib olla mingi stiili eripärad või mis iganes asjad, et mis minu muusikat ise loomastasid. Tegin tubli seal 4-5 peal oma sooritused ära ja lootsin, et mix ja master siis päästab seda või teeb mingi wow-effekti seal. Ja siis tegelikult nagu välja tuli oli see, et kui tagantjärgi vaatan, siis ma ütleks, et jah, me tegime professionaalselt seda asja, me tegime hooandjasse ju projekti ja meid toetasid seal üle 50 inimese või midagi sellest üle 2000 euri, 2500 euri vist saime selle jaoks. Meil olidki professionaalsed miksijad taga, DJ Critical, Rob Montes ja Tanel Roovik, Masterdes ja nii edasi, et meil oli väga professionaalne tiim. Mu albumi disaini tegi Fella ja ma ei tea, intro, loo, mik, peda ja kogu see asja oli väga professionaalne. Aga sel hetkel ise ma olin veel selles mõttes ikkagi toores ja ma ei osanud võibolla stuudiot kasutada nii nagu täna. Ja ma arvasin, et miks see master päästab ära ja tegelikult kui nagu tagantjärgi kuulan seda albumit, siis sealt 11 loost on võibolla 3 lool on selline nagu hing sees, kus ma korraks nagu suutsin ennast tunnustada ja nagu süveneda laulu. Teised on sellised lihtsalt kiruga üle jala salvestatud, et saaks midagi albumile nagu täiteks. Et selles mõttes see oli ikkagi, ta oli õpetlik kogemus. Esimene selline väga-väga professionaalne teos, kui nii võib öelda. Aga seal sees puudus see miski, ehk siis seal sees puudus hing. Ja ma arvan, et tänu sellele või selle tõttu ta ei läinud niimoodi levima, nagu ma oleks võibolla oodanud või millest ma unistasin. Ja see omakorda lõi mulle jalaga kõhtusena otseses mõttes, et see tõmbas täiega, ma mäletan, me ei ole mingi diagnoosi saanud, me ei ole kuskil mingi psühholoogi juures käinud, aga pärast selle debüütalbumi avaldamist, kui mul olid endal üli suured ootused, siis tegelikult ma vajusin väga musta hukku, ma olin väga halvas kohas endaga, kui ma kunagi olen üldse mingi depressiooni laadset asja tundnud, siis ma arvan, et see oli nagu see hetk. Ma lihtsalt ei suutnud, ei tahtnud, ei jõudnud mitte midagi teha, ma lihtsalt lesisin põhimõtteliselt voodis ja võibolla see oli mingi läbipõlemine, ma ei kujuta, et ma eskas nimetada ja ma ootasin, millal ma saaks lihtsalt Eestist minema minna, ära põgeneda kõige eest. Tegelikult tagantjärgmine sõnna aru, et tahtsin põgeneda ise enda eest. Päris crazy on nagu niimoodi mõelda.
Et eks sel, ma saan aru selle nagu kiirustamise taga oli ilmselt ka see, et poole pealt tekis mu elukaaslasel mõte, et me võiksime minna Austraaliasse, kuniks me veel noored oleme. Märkinud muidugi, ma olin sel hetkel vähe teisel lainel. Tahtsin teha mussi ja värki. Aga noh, saas nagu ei taha ka, et mingi suhe puruneks selle tõttu või nii. Ja siis tuli otsus minna Austraaliasse nagu samal ajal, kui see albumi protsess käis. Ja siis võibolla oligi see, et ma ei olnud nagu... Ei olnudki hingega asja juures või mida. Ühesõnaga, mul olid räiged suured ootused. Mu ootused olid see, et ma lähen, olen seal paar kuud Austraalias, mu muusika blow upib, ma tulen tagasi nagu staar, aga seda ei juhtunud ja ma vajusin musta auku. Chainsi loomine kui selline on olnud selles mõttes elementaarne osa sellest kõigest, et tegelikult on Chains ju olnud kogu aeg olemas. Me lihtsalt ei ole... annud sellele definitsiooni või nimetust, et tegelikult, kui me nüüd mõtleme väga-väga kaugetesse aegadesse tagasi, kui ma elasin Raikülas ja olin mingisugune ala 15-aastane räppar enne, siis ma arvan nii mõnigi mu sõber või keegi tutvus ringkonnast mäletab seda, kuidas ma reaalselt proovisin kõik oma sõbrad, kes vähegi head sõbrad oli, proovisin nendest kõikidest räpparit teha. Ma arvan, isegi Eugenist olen proovinud teha räpparit ja kõik vedasin enda ja teeme mussi ja värki, et ja tegelikult nagu selline asi, kes kogu aeg, et mul hullult meeldes nagu teisi salvestada ja mentordada ja hiljem õppisin miksimist ka ja miksisin enda lugusid ja miksisin teiste ääle, miksisin sinne nii-öelda meie pundivendedele, Ällile, Tommile, Titole ja tüüpidele, kes ei olnud mu pundist, kes küsisid, kas ma salvestaksin, miksiksin, tegin nagu neile. Samal ajal me ise olime kogu aeg ju teinud igasuguseid kujundusi ja disaine, kas siis oma singlite jaoks või ürituste jaoks, näiteks mingi plakateid või mis iganes Facebooki kavereid asju, Eugen tootis videoid ja nii. Et tegelikult selline nagu, ma ütleks, et Chains kui selline oli kogu aeg olemas ja tegelikult väikses saati me rääkisime sellest, et kunagi on Chains. Me mõtlesime ju väiksena juba selle nime välja tegelikult. Rapla noorte keskuses, mina, Eugen, Fella ja Eerik. Ja see nagu unistus oli kogu aeg. Võibolla oligi see, et mida me ei märganud, oligi see, et meil oli tegelikult kogu aeg olemas. Me just kui nagu ajasime taga mingit unistused, et kunagi me teeme. Aga tegelikult me tegime kogu aeg ja ma oleks pidanud võibolla juba varem lööma nagu selja sirgu ja julgem öelda, et jah, meil ongi oma label. Jah, see ongi Chains. Et see on nagu päris ja see on asi, mida me pakume nii omadele kui ka väljaspoolt. Et täna ma julgen... vastu rinda lüüa ja öelda, et Chains on päris label, et ma jah, pigem nagu ütleks seda, et see oli loomulik teekond, mida me ise millegi pärast pidurdasime, et ma ei tea, noh, nagu ikka, muusikaga samamoodi, kardad mingi teist arvamust või mingi, olime noored ja põdejad. Ma ütleks, et ma isegi põdesin rohkem. Eugen oli see, kes ma arvan juba mingi 2014-15 või ma ei tea varem juba oli valmis selleks kõigeks. Et, aga need inimesed, kes meie ümber selle ajaga on samamoodi tulnud, kas siis tiimi või artistideks, on kõik samamoodi, ma ütleks, et väga orgaaniliselt ise külge haakinud või nagu kasvanud meie ümber. Et me ei ole kunagi pidanud otsima või me ei ole nagu meelega scoutinud, et meil on vaja sellist inimest või meil on vaja sellist artisti. Et me oleme kuidagi nagu juhuse tahtel õigel ajal õiges kohas olnud ja oleme leidnud endale nii salvestajaid, miksijaid, produuserid, kes teevad biite, artiste,
kujundajaid, videomehi. Ja tänaseks on meil tegelikult ka oma ruumid olemas, kus me seda kõike teeme, et kultuuriklubi baas. Aitäh teile siiralt nagu südamest külmavärinalt tulevad peale, kui ma mõtlen sellele, mis võimalused tegelikult meil on antud Change'ile. Et meil on olemas ruumid, kus tegutseda nii-öelda köögipoolel, kus teha üritusi, kus salvestada ja filmida ja mida iganes. Meil on kõik, põhimõtteliselt on küll, see ongi ju loome baas, et siin me saame kõike teha, see on igakel. Et see on nagu nii suur privileeg ja ma arvan, et see on tegelikult päris palju kaasa aidanud kogu selle asjale, et muidu me tegime kodus oma ette, nokitsesime ja tihti see ei liikunud kuhugi just selle tõttu, et kodus sa oled ikka oma ette, oma mõtetes ja mõtled, et võiks, peaks, tahaks, aga kuhugi liigu ja nüüd on küll, et me saame siin kokku ja teeme ägedeid asju. Võibolla jah, mis vahe on sest sellisel kunagisel change'il ja praegusel change'il on see, et kui ma nagu kunagi ehitasin selle asja sisuliselt haipi peale üles ja nagu kogu tiimi pushisin, et kui mulle läheb hästi, hakkab teile hästi minema ja nagu tekitasin hästi palju sisemisi ootusi ja lootusi nii endale kui kogu tiimile ja me pushisime tugevalt, me nagu jooksime peaga vastu seina pidevalt, et kuhugi jõuda ja kõik nagu kõik olid kuidagi nagu sellises võibolla pingestatud olekus, et me peame tegema, et nagu ma ütlesin ka, et siis see nagu väga suurt edu ei toon, et pigem nagu see, kuhu Change täna on jõudnud või see, kus me praegu oleme, on puhtalt tänu sellele, et üks hetk me avastasime, et ma ei tea, kas sa avastasime, nagu otsustasime kuidagi sisemiselt, et aitab küll sellisest nagu chaseimisest, et nagu mingite asjade taga ajamisest, et me, see ei ole ju asi, mille pärast me oleme kokku tulnud, see ei ole asi, mille pärast me lõime Change'i, mille pärast me lõime maa kuu. Et kuu on kadunud see nauding selle asja taga. Ja siis üks hetk hakkasime tegema lihtsalt asju nagu, ma ütlen lüdemalt, aga nagu sa mõtlesin vabamalt. Et looming peab alati olema vaba. Loomingut ei tohi kunagi nagu pressida. Et see, kuidas selle promomine on disiplineeritult või nii, et see ma ütleks, et see peabki nii olema, see on obvious ja see võikski nii olla, et see on pigem nagu hea, aga just see, et me ei jää nagu stakki sellesse, kui on mingi failimine või mingisugune, me ei saa mingi numbrik kokku või me ei saa mingi sinna raadiosse või mingi mis iganes kuhugi esinema. Et me korra mõtleme küll teemit, aga me ei lase nagu selle tundel endast võita saada. Järgmine päev on uus päev ja me nagu teeme oma asja edasi. Ja ma arvan, et see on kindlasti üks nii-öelda keysid olnud. Et kuidas me oleme suutnud just vastupidiselt chaseimisele siis attractida enda ümber inimesi. Et teeme enda asja. Nii hästi kui oskame, naudime seda, pakkume teistel rõõma, näiteks Change React on hea näide. Tegime saate, mida me tegelikult kaadri taga tegime kogu aeg, kui kellegi uus singel tuli, siis kas naersime, panime puid alla või kiitsime oma vahel kogu aeg, nagu rääkisime nendest teemadest. Ja siis üks hetk see ma arvan, et kõlega, miks me seda nagu endale hoiame, et ma arvan, et see on päris hea content, mida võibolla teistel ka huvitab vaadata. Ja selle ümber on ka sõike oma moodi kogukond juba tekinud, et see on päris lahe.
mu meele, ja olen mu sõnad mu keelel, olen mu võlad, ma olen su teener, olen mu kõrval, kuniks ma teele, tapa mu hirmud, kui tulevad meelde, eluaeg elandu kirega, selleks ma vahepeal pisendan, selleks ma olengi närvist, kui elu toon, mida ma tahan, siis lähengi kohe ma ise ta järgi, kärsitu nagu ma olen, värvitu maailm kole, unistada tore, aga ma tahan kõike kohe, aga oska nagu selles mõttes öelda, kus see tuli. Kui sa kuulad seda laulu, siis võib öelda, et südamest või kuskilt seest. Et see ei ole selline laul, ma proovin teha sellise loo, vaid need olid minu mõtted ja tunded korona aegses ühiskonnas, siis kui me kõik olime isoleeritud, kokku ei saanud, suhelda ei saanud. Paljud meist olid juba, ma ei tea, isegi muusika ära lõpetanud seal. Ma olen äl lõpetas vahepeal, Tito lõpetas. Ja jälle see, ma ei tea, kus see läheb tiip ära, aga ma ei tea, kuidagi nagu tundsin, et tavai, et ma pean siis üksinda hakkama saama. Teeme edasi, keep pushing, et küll teises ka järgi tulevad. Ja mis ma seal mainisin, on see, et mäletan lõpuni, kellega algas kahju, vaid üksinda jõudsin maranda. Ja see ongi nagu see, et ma seilan ikka edasi sinna sihtmärgi poole. Isegi kui teised, kui osad nagu jäävad maha. Ja see räägib ka veidi sellest change ajast, siis kui ma läksin nagu Austraaliasse. Ja pärast seda ju tegelikult osaliselt ju James lagunes ka, kui nii-öelda, et ma ei tea, kas see oli muu peas või võib-olla. Aga ma tundsin, et ma nagu ei olnud nende tüüpidega enam nagu selles mõttes samal lainel või meie suhtlemine on nagu selline nagu enne. Ja siis nagu pikemas tees ma veidi võib-olla tõin seda välja, et ma alatan nagu neid aega, aga kahju, et on nagu nii läinud. Ja mis kõige naljakum on see, et pärast seda laulu hakkas kõik muutuma. Ma ei tea, kuidas, aga ma hakkasin uuesti nende inimestega suhtlema ja me kuidagi nagu ehitasime uuesti selle asja üles, mis tookord poolel jäi ja selle üle mul nagu siiralt hea meel, et kui nüüd positiivsematel nootidel rääkida. Aga Gravity Joint album oli isegi võiks öelda, et päris kaua oodatud. Ma ei ütle nüüd teiste poolt võib-olla ka, aga Gravitatsioonite albumi isegi oleks võinud ju ammu
teha ammu enne seda, et kohe pärast seda Maas Kuuni projekti, aga noh, oligi see, et siis 2019 ma tulin Eestisse tagasi elama ja kohe mõne kuu pärast algas siis see pandeemia aeg ja siis tegime vahepeal mixtape'i varjutus, mis on siis kokku maandud nendest teemadest, mis ma ausis jõudsin salvestada. Ja no selles mõttes oli nagu loogiline jätk, et gravitatsioonita tähistab minu elus jällegi perioodil, kus ma tundsin, et ma olen stuck. Ja ma arvan, et see oli kogu selle pandeemia mõju, et me olime kõik stuck, me olime kinni, me olime isoleeritud ja me olime omas mõttemaailmas nii-öelda. Ja siis ma tundsin, et nagu elus ei toimu midagi, nagu ei edasi ega tagasi ja ma olen justkui nagu hõljun maa ja taeva vahel. Et ja siis oli vaja teha midagi, oli vaja muuta midagi ja ainus muutus, mida ma nägin, oli see, et toelem baasi, teeme muusikat, teeme teemasid. Ja mida me tegime, oli see, et me leppisime kohe kokku Eugeniga, et Maa Kuu ei saa kindlasti jätkata enam sedasi, nagu ta on varasemalt olnud, et täna on see kraam juba vana. Tänaseks me võime nimetada Maast Kuuni projekti old schooliks juba sisuliselt. Et muusikas on uued suunad, uued trendid ja me ei saa teha enam sellist muusikat, kui me tahame nagu päriselt kuhugi kaugemale jõuda. Ja me tegime lausa albumi plaani. Võtsime whiteboardi, panime kirja kõik referentsid, kõik typebeadid, keda me tahaksime seal nagu soundi poolest kuulda sellel albumil, et missugune nagu see stiili poolest võiks olla. Ja siis nagu selle skeleti pealt nii-öelda hakkasime töötama. Ja see oli väga palju selliseid lugusid ka ja selliseid featuringi, mida ma tegelikult isegi ette ei kujutan. Näiteks Kaifi lugu, mis on selline kiidla roilik, selline trappi, rocki segu. Ja sinna peale nagu Tito Fiiti ma saada oli minu jaoks nagu, et see ei lähe kindlasti läbi. Aga näed, mees tahtis ka midagi uut proovida ja tuli päris äge asi välja. Et lahe aeg oli, lahe projekt. Tegime kokku seda mingi aasta aega või. Et seal sai kaasatud jälle suuremaid nimesid nagu Dev8, kes tegi vähe video ja tema tiim Studio tegi albumi kujunduse ja nii. Gravitatsioonite projekt oli selles mõttes äge, et kui me oleme rääkinud siin mingisugusest professionaalsusest, siis ma usun, et see on siia nii mu kõige professionaalsem teos ever. Et seal kogu see nii-öelda selle muusika või selle kava kokkumanek, kogu salvestamise osa, stuudiosessioonid ja üldse see, et esimest korda ma salvestasin inimese käel, kellega ma olen nagu väga hea sõber ja kellega me olime full samal lainel, et ma vist olen seda varem kuskil rääkinud, et me isegi enne salvestamist mingi mediteerisime koos ja tegime, ma ei tea, mingi hääle harjutusi ja me olime nagu nii ühel levelil, kui me seda asja tegime, et ja ma olin selles mõttes produtsendi käel, et ta andis mulle palju nõu, andis mulle palju mingid suundasid, kus laulus mingid asja võiks teha teistmoodi katsetada. Et, noh, muidugi see on per se, et tee nii, aga ta andis vahepeal häid mõtteid ja et katsetamise tulemusel siis leitud kõige õigend asjad. Et jah, mida ma võibolla tunnen selle projekti juures on see, et ma andsin endast kõik, nagu kõik absoluutselt, mis mul andali, kui Maast Kuuni, ma rääkisin sellise kiiruga üle jala tehtud, siis seekord ma andsin endast kõik. Nagu ma tundsin, et minu sisse ei jäänud enam midagi, ma panin kogu oma energy sinna albumi sisse. Aga mis võibolla muutus oligi see, et see mindset on nii teine, et 2018, kui ma Maast Kuuni tuli, siis ma rääksin sellest, et
ootused olid nii räigelt suured. Et tegelikult ma ütleks Gravitatsioonita albumi kohta ma ei taha nagu mingi kõvatada või mingi ego olla, aga mina tunnen, et see oli eelmise aasta üks parimaid hip-hop albumeid Eestis. Aga sellest hoolimata ma ei ole sääd või ma ei ole pettunud, et see ei jõudnud nagu nii kaugele, kui võibolla oleks arvanud. Ja selle mõtleks, et see ongi kõige olulisem kogemus võibolla sellest, et kuidas ma olen selle ajaga inimesena kasvanud. Et Gravitatsioonite kindlasti peegeldab ka väga palju seda nagu oma loomingus. Et kui sa kuulad neid laule, siis ma ei räägi enam ainult endast. Ma räägin seal ka näiteks mingitel sotsiaalsetel teemadel ja mingid sellised asjad, et see oli väga huvitav ja kirju projekt. Mul on üli hea meel, et mul oli ka nii suur tiim selle taga, seal kokku vist mingi üle 10 inimese, kes aitasid piitada, kes miksida, kes alustada ja nii edasi. Et äge, midagi sõks tahaks veel kogeda. Minu veidi võibolla juba olen ka. Olen kogenud ka, et nüüd tuleb tegelikult väike järg sellele. Selline deluxe versioon. Et me ei tahanud järgmist albumit lasta. Et Gravitatsioonita oli, et umbes paari kuu pärast laseme uue albumi. See ei olnud õige asi, mida teha sellepärast, et ma tundsin, et need lood, mis ma salvestan, et see on just kui nagu see sama periood ja need räägivad enam-vähem samadel teemadel. Et see on liiga sarnane. Ta on osa just kui sellest Gravitatsioonita elus hõljumisest. Ja seetõttu me tegime otsuse, et me ei anna uut albumit välja, vaid me anname vanast albumist täiendatud versiooni, kus peal on siis 5 lisalugu. Ja me ei ole kunagi niimoodi teinud, et kahte albumit kokku panna. Seega saab põnev aeg olema. Ja et põnevad ajad on ees ja ma loodan, et kõik, kes te olete praegu olnud nagu selle teekonna juures, et te jääte endiselt minuga seda rada käima. Ja ma tänan teid, et te olete olnud. Tähtele!